Azul, azul, azul. Aseggas, aseggas, a Dda Muḥ. Azul, selamek, ça va? Ah, ça va pas, Dda Muḥ Saɛid. Ayen, d acu, qu'est-ce qui ne va pas? Ah, Lḥeṛṛac thelk-aneɣ, thelk-aneɣ lmatch-agi Lḥeṛṛac. Oui, oui, twalaḍ Cawci yefka-yaɣ tiyita. 41 sna mazal baraka-ines. Eh oui, eh oui, eh oui. D acu ara xedmeɣ? Ah, Barcelona, Dda Muḥ Saɛid, hna rebḥen 5-2, 86 minutes, s 10. Voilà. Irgazen imecṭaḥ, Yamal-nni imerka un but, amɣar-nsen imerka deux buts, yani 5-2, 87 minutes. Voilà. À 10. Mbappé imerka d amezwaru-nni, Real i rebḥen. 5 minutes de jeu, ata 87 minutes à 10, rebḥen 5-2, Super Coupe. Voilà, la Super Coupe. Donc, which point de Barcelone? Ah, les 87 minutes. Le Barcelone yerbeḥ 5-2 deg Real. Ah, bah, bah, bah. I l'Arabie Saoudite i yuran waqila. Ah, l'Arabie Saoudite deg ugeffur. Eh oui, voilà. Ah, Dda Muḥ Saɛid, acu ad d-iniɣ, ɣer kra uksidi bɣa ḥemmleɣ. Oui, oui. Iska, mais ulac ṭṭmeɛ, ulac ṭṭmeɛ, sixième place i k-d-nniɣ. Ulac ṭṭmeɛ aseggas-agi, ha? Isemmeḥ-iyi a Dda Muḥ Saɛid, amek ur fhimeɣ ara lbalun, amek, semmeḥ-iyi ma ḍelmeɣ, semmeḥ-iyi. Amek Ben Ccix yeǧǧa-yaneɣ, amek yeǧǧa les adjoints-ines, tagi ur fhimeɣ ara nekkini. Ya, tura widak-nni, quand même, c'est humain, netta yedisidi-d iruḥ, ur ten-icawer ara. Normalement, Dda Muḥ Saɛid iruḥ, ad ruḥen. Mais nutni atan apparemment nnan-as ad nruḥ. Acu akkin-a? Mais nnan-as ad, apparemment. Si personne éliminé, ad d-neččar deg-neɣ. Eh, tura, nutni, ils ont le sens de la responsabilité, qqimen. En attendant ad d-awin un autre entraîneur, balak ad ruḥen. C'est normal, hein. Ur zmiren ad ǧǧen akk terbiɛt. Ah, acu akkin-a, Dda Muḥ Saɛid, lɛar itwaḍ lḥala. Eh, bien sûr. Mi itwaḍ lḥala, Dda Muḥ Saɛid, aql-i di Fransa, ur lɛar itwaḍ lḥala, wallah, ma neǧǧa ma neswa. Bien sûr. Eh, c'est vrai, c'est... Un penalty, un penalty, Dda Muḥ Saɛid, yenɛel akk i wexxar akk ar deffir Budebbuzen-nni, yefka ccɣel la passe. Eh, mačči akken, amer lebɣi mačči d netta ara t-yettirin. Normalement, ma t-yettiri waḍ Labǧawi-nni, lɛar, yettɛeǧǧib, yettwaḥqer uqcic-nni, yettɛeǧǧib. Berkani. Berkani, grand joueur. Grand joueur uqcic-nni. Oui. Jamais raté penalty, aseggas iɛeddan imerka tmanya, yettɛeǧǧib-iyi uqcic-nni. C'était un vrai avant-centre winna. Ulac ukud ay yelɛeb meskin. Oui, oui. Eh, dommage, akka. Yettwaɣaḍ lḥal, lɛar yettwaɣaḍ. Aseggas iɛeddan rebḥen troisième division, xmis melyan rebḥen-aneɣ. Aclef rebḥen-aneɣ, Lḥeṛṛac rebḥen-aneɣ. Acu mazal ṭṭmeɛ, la, yekfa kullec. Ad t-ixil Rebbi, mazal lxir ar zdat, mazal lxir ar zdat. A si Rebbi, d